Nation building. Culture change. Djarason aki nos lo bai elaborá over dje título Físikamente liber di sklabitut. Pero di bèrdat nos ta liber mentalmente? Pues ta hopi importante pa nos ta konsiente ku si nos ke mira manifestashon di lokualnan nos tin komo imágen aki i vishon pa nos por laga esakinan realisá di bèrdat, tin un ingrediente ku ta hopi importante pa nos por trese un shef den dje. Kiko esaki ta? Esaki ta nos mindset. Kon ku bai bin, nos lo no por mira nada di nos vishon ni di nos ideologia manifestá si nos no tin e mindset aki na lugá. Dikon? Pasobra e ta e fundeshi pa kiko nos ta basa tur lokual nos ke mira manifestá riba dje. Pues ta hopi importante pa nos komo mayornan, nos komo miembro di komunidat aki, trese e kambionan nesesario ku nos ke mira, pa asina ki nos por prepará e fundeshi, e komunidat aki, pa mañan ku Dios ke nos hóbennan, nos futuronan di mañan por haña un plataforma ku nan lo por manifestá tur e vishonnan aki, e imágennan aki, e ideologianan aki muchu mas mihó. Pues ta importante pa nos ta liber mentalmente di bèrdat. Pues laga nos ban skucha djarason aki huntu ku Rodney Stewart, e neuropsycholoog, pa asina ki abo por komprondé kiko ta e kosnan ku nos tin ku tene kuenta kuné, kiko ta e ahustenan ku nos tin ku hasi pa di bèrdat nos ta prepará i liber mentalmente pa asina ki nos por forma un komunidat ku nos ta haña ideal, pa asina ki nos por trese e kambionan nesesario. Pues mi ta warda bo djarason aki.